Tere! Mina olen Mango. Ma olen nudisti suur fänn ja mind valiti koduveini võistluse maskotiks ja läbiviijaks. Kõigepealt on rõõm näha, et osalejad on niivõrd palju. Minu teada üle 60 majapidamise. Tänases videos pean siis tutvustama komplekti kuuluvaid asju. Paari asja, mis teil endal võiks kodus olla. Peame koos otsustama, millise retseptiga veini me teeme, eelkõige kui kange ja kui appelise. Näitan teile, kuidas kõik asjad ilusti puhtaks pesta ja ära loputada ja lõpuks, kuidas see maht siis käärima panna. Nii, komplekti kuulub kääritus anum, millega saab kääritada. Mahl on kaasa pandud, osadel on 5 liitrit, osadel on 30 liitrit või tegelikult on 12, aga sellest räägime hiljem. Pesuvahend. Seda ei ole tegelikult komplektis, teil peaks endal olema soovituslikult siuke mahe. Suhkur ka tegelikult komplektis ei ole, aga loodame, et kodust ikkagi leiate. Ja pärm. Pärm on olemas. Oota, midagi oli veel. Švamm. Ja kulp. Kus kulp on? Ei, kulp ei ole praegu. Kulp on pärast. Okei, kõik praegu. Nii, aga rohkem... tõstad siia poole, no tõsta. Et rohkem ei olegi midagi, et nüüd kui vein on käärima pandud, siis nüüd tuleb üks kuu aega oodata ja selle kuu aja jooksul me teeme teile uue video, et mis siis tuleb edasi teha. Praegu pange ta lihtsalt toa sooja kohta, kus talle valgust või päike otsa peale ei paistaks. Ja ongi kõik, jah. Tšau! Ja saite aru, et tuppa panete, mitte ei jäta õu. Ütle hea. Au-au. Ma lõpetan. Peace. Au-au. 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 Au-au.